Burung gacer banget ah. Bunyinya kayak pinter banget. Duit, duit, duit. Duit, duit. Eh, lu mah gegerawakan duit bae, boro-boro megang duit, Jul. Udah tau gue lagi kanker, lu mah duit, duit, gitu. Udah tau 1.000 kayak gablek. Sore-sore begini memang enak ngopi ini. Ini oh malah es lagi, es lagi. Kayak bocah kagak ada yang dibalas-balas ini pada kemana ya? Yang enak mah jalan ini sore-sore begini mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, lu dari mana, Pen? Habis dari situ. Masuk atau masuk? Ah, lu apa sih gak lihat situ lu mah? Sini udah. Lu dari mana? Dari situ main Sama siapa? Rumah saudara. Yang ngantung. Lah, lu gue liatin pusing banget sih, Pen. Iya, Wen, gak nggak pemasukan gua. Ah, gua bawa aja. Agak ada kemasukan. Aduh, aku dah tadi SM jadi ya. Lah, yang beneran ge. Es gue dipindahin ke situ. Ini SM ini. Lah iya. Set. Ini apa ini gimana, Ses? Lah, aus banget romannya. Seger ya? Kamu kan gua udah ke Senin Kemis, muter besok kemarin. Emang harus dari mana bae lu? Kan gua nyampe sono ke sini. Lah ngapain lu sono? Tahu nyari apa? Lah kokak. Bukan nyari yang kagak dicari, gua bingung. Lah lu apaan yang kagak dicari? Ya itu gua namanya gua nggak ada kerjaan, kadang-kadang gua nyampenya ke sono ke Cikarang. Lah, Terus emang lu mau kerja? Iya mau kerja. Temen gua ada yang butuhin dua orang. Kalau lu mau, entar ke rumahnya yuk sekalian. Kan suami kemarin nganggur baik. Iya. Lu bareng sama dia. Mau? Ya mau we gua mah, lah namanya orang kerjaan ya. Kalau lu mau, sekarang ke rumah Somen atuh yuk. Sama Somen. Iya. Ah, Somen emang mau kerja dia. Ya kemarin nganggur baik, ngomong re sama gua katanya pengen baik kerja. Ya udah deh, kita nyari Somen. Yaudah tuh ya, sekalian kita luntang-lantung. Gue bete banget nih di rumah. Ayo. Kecil ora kena-kena mah. Iya, sakit ya. Eh, dikit lagi. Lah, lu ngapain mendes mangga? Ngambil mangga gua. Gak banget tidak. Empok di mangga udah keteke. Eh, Nah, lu ngambil mangga. Gua bantuin kagak nih, men? Ah, ini jangan repot-repot. Ah, Lah kali lu ribet. Gak mau gua bantuin mah. tadi lah ini. Lah, lu lagian ngapain segala naik? Padahal mah buset omen dipulir ki nyampe. Men, pikiran cetek banget. Payah amat tuh sebulan. Gua ambil ya, men ya? Udah. Gue. Suwe banget lu, gua naik capek-capek. Lah lu lagian segala naik. Kurang gawean. Udah lu turun, jadi ketrekelan bayi di mangga. Nih, mangga lu. Lagian ngapain ditaik? Kayak kurang gawean gua mah. Ngomong-ngomong, gua ada kuliah, lu mau nggak? Kuliah apa? Iya, Lu mau men. nggak? Gua aja mau sewin. Bareng sama si Pepen. Iya. Lu mau nggak? Kalau lu mau, berangkat sama gua sekarang. Ayo, oke gua mah. Yaudah tuh ayo. Lagian mangga pendek-pendek segala disengget. Tadi udah men. Kata orangnya tadi nanya, lu punya karung nggak? Buat apaan? Ya, dia ngomong nih katanya kalau ada yang mau kerja bawa karung satu. Dokter ada tuh gua di rumah. Yaudah tuh ya bawa. Soalnya dia yang mesen sih tadi, katanya ngomong suruh bawa karung. Nih, sekarang mah gini, kalau yang mau lu mau gawe mah, padahal mah lu gue cariin dari kemarin-kemarin, men, men. Tuh, men, kerjaannya kayak ini. Lu genjer. Hah? Lah iya. Genjer. Emang Beneran, nasib lu, men, mendingan nasib lu begitu. Lu digenjer sama daun begitu. Daripada lu kagak ada gawe lah, mendingan lu ngambilin genjer. Udah, genjer yang penting Kira halal. kerjaan apaan? Ya, Ya, genjer nilai yang penting mah halal, men. Udah yuk, kalau mau lu ambilin. Genjer genjer dipucoin, dipucungin. Lu mau nggak? Gak ya, jadi cut ya. Ya udah, sekarang lu turun sama si Pepen. Tuh baju nih. Ya, iya. Buset, abang-abangnya. Ya, kesini gini sama gue. Ya udah, lu kemana ge? Somen apa sono ge? Nah, sekarang lu buka baju. Sekarang lu ambilin. Ya, ntar kalau udah penuh langsung ke Kemon. Lu mau ada urusan dulu ya? Ya lu genjer. Ya udah apa? Yang penting mah halal. Ya halal kayak kata lu. Emangnya halal? Ya gua tinggal ya. Iya. Ambilin ya. Ntar kalau udah penuh langsung ke Kemon. Iya. Buka baju. Si buka baju sama. Ayo. Iya. Ah, Balik deh. gue. Jangan jadi eman. Men, lu jangan baju aja lu pakai, men. Baju kecil pakai. Terbaik, men. Aduh, men, walaupun nyari kerjaan begini amat, men, ya. Cari duit. Ya, iya. Men, Mm-mm. Men, muka lu men udah kayak daun benda. Ya, muka lu untuk kamu, Ben. Lu kayak sama. Gitu. Udah, men, mendingan nyari kerjaan apa gitu, men? Yang penting mah menghasilkan uang. Iya, emang saya Ewen itu gara-gara Ben. itu. Keren men sih lu, Ben. Bukan keren lagi, bro. Iya. Ya, weh. Bukan keren, bro. Mantap banget itu muka lu. Halo, iya lu, gulet-gulet dah lu dipetakan. Emang enak lu gua kerjain. Terus. Tonton terus video asal lucu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.